Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий бынаты федта Рукъӕй Эдесмӕ фӕндагыл цы куыстытӕ цӕуы, уыдон. Премьер-министр куыд банысан кодта, афтӕмӕй Урстуалгомӕн ис хорз перспективӕ туризмы фадыджы. Уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн ацы коммӕ. Хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий абон кусӕгон балцы уыд Дзауы районы. Бабӕрӕг кодта, Ругӕ Эдесмӕ цы цыппар хиды аразынц, уыдон. Сӕ арӕзтадӕн хъӕууон царды ис стыр нысаниуӕг. Ӕрцыди арӕзт дыууӕ хиды, капиталный хидтӕ. Ардӕм. Ӕртыккаг хид фесты мӕнӕ буквально цалдӕр боны размӕ. Тынг ӕвзӕр состояние уыди, практически мӕнӕ ӕфсӕддонтӕй ӕмӕ уыдон се стыр машинӕйыл хидыл нӕ уӕндыдысты. Хызтысты доныл, мӕ уыдон стыр куы уыди, уӕд та вынужден не уыдысты мӕ къухӕй сӕ афтӕ адӕм дӕр, цӕрджытӕ дӕр. Куыд ӕй федтат, афтӕ уый дӕр арӕзт ӕрцыди. Хидтӕ сты хъӕуты стабо. Хидтӕ сты Рук ӕмӕ Згъубиры хсӕн. Мӕ иу та Згъубирӕй уӕлдӕр Брытъаты доны. Брытъаты доны сӕрты чи хизы, ӕви ӕртыккаг. Брытъаты доны сӕрты чи хизы. Фӕндаг арӕзт цӕуы иу уый дӕр у мостовой переход Згъубиры хъӕуы сӕрмӕ. Уым та ну, куыд фӕзонын, вброд приходилось пересекать вот эту речку. Мӕ иу куы раивылди, уӕд та фыдагдон у мӕ иу бирӕ раласта фӕндагӕй. Алы ивылдӕн дӕр фӕндаг хӕлдта, стӕй зымӕг йӕ былтӕ ныссалдысты, мӕ машинӕ нал хызти. Хӕм дӕр рӕстӕг кӕсы, мостовой переход. Хӕм Евгений сӕппӕрӕм. Афтӕ ма фыццаг хатт ацы хъӕутӕм цалцӕггонд цӕуы фӕндаг дӕр. Уый уыдзӕн, хурвӕндаг кӕй хонынц, ахӕм. Эдесы хъӕумӕ фӕнд кӕнынц административон бӕстыхай саразын. Йӕ бындур ныридӕгӕн у цӕттӕ. Стӕм хӕстӕг Джауы районы Эдесы хъӕу. Ӕмӕ мӕнӕ куыд федтат, афтӕ. Фӕндаг бирӕ обращенитӕ уыдис, ӕмӕ фӕндаг садӕмджы сӕрынчудонӕй практически, ну, ахӕм машинӕ кӕсы, куыд фӕхонӕм, вездеходӕй дарддӕр сӕм ницуал цыди, афтӕ фехӕлди фӕндагмӕ. Цӕмӕй сын сӕ фӕндаг саразӕм, бюджетӕй сӕ хицӕн ӕрцыди. Куыд ӕй уынут, афтӕ ӕрбахӕсдзыстӕм мӕ нӕ уыди уый размӕ Хосы комы ис сельский администраци ӕмӕ сын агъуыст нӕ уыди, бынат сын нӕ уыди кӕм уой. Фундаментты калд ӕрцыди мӕ джихъомӕ сӕвӕрӕм модульный конструкци. Кӕсы ӕрмӕст администрацийы бынатмӕ, фӕлӕ ма подразумевать кӕнӕм фельдшерско-акушерский пункт. Мӕ одновременно помещение для приема, как бы перевалочный пункт для приема, вот, допустим, туристов или гостей. Бекъойты Геннади куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Урстуалгомӕн ис стыр гӕнӕнтӕ туризмы фадыджы ӕмӕ хицауадӕн йӕ хъусдард фыццаджыдӕр здӕхт у ацы коммӕ. Последние 2 года мы очень серьезное внимание уделяем строительству инфраструктуры в Урстуальское ущелье. Это одно из самых живописных и интересных мест, где есть концентрация, огромная концентрация башенных, исторических башенных комплексов Республики Южная Осетия. Здесь есть самое высокогорное село Ерман, 2225 метров над уровнем моря. Есть озера высокогорные, источники минеральные. Ну, в общем, это одно из тех туристических направлений в будущем, которые мы будем строить, над которым мы будем работать. И в перспективе, в будущем, естественно, у этого направления есть будущее на рынке предоставления туристических услуг. Я думаю, что это место найдет свою нишу в этой сфере. Сомбон Урстуалгомы фӕнд кӕнынц туристон база саразын, капиталон фӕндӕгтӕ, интернеты бастдзинад, цӕмӕй туристтӕн уыцы фарстыты къуыхцыдзинӕдтӕ ма уа. Сегодня очень многое делается по этому направлению. Мы хотим его утвердить как маршрут номер один, туристический маршрут номер один по Республике Южная Осетия. И делаются мосты, уже три моста построены в этом направлении. Строятся, устраняются те проблемные участки на дорогах, которые сегодня есть. Как мы с вами видели, строители активно занимаются приведением в порядок дорожного покрытия. И, естественно, мы рассматриваем в будущем, чтобы в этом направлении был интернет, чтобы с услугами интернета пользовались все туристы, которые посещают это ущелье. Также предполагается внести строительство, реконструкцию и приведение в порядок всего дорожного покрытия этого направления предполагается в рамках инвестиционной программы 23-25. Мы рассчитываем, что все-таки этот маршрут и приложим к этому все усилия, был на уровне, соответствовал всем нормам и требованиям стандартов, которые сегодня есть в Российской Федерации. И, естественно, мы его должны доведем до этого состояния. И в этом случае у нас уже будет полноценный, сертифицированный, утвержденный маршрут. И, как я уже сказал, свою нишу это направление, да и в целом Республика Южная Осетия в сфере туристических услуг займет свое место. Иудзырдӕй ацы комы уыйбӕрц хъӕздыгдзинӕдтӕ ӕмӕ рагон цыртдзӕвӕнтӕ ис, ӕмӕ алы ирон адӕймаг дӕр гӕнӕнуӕвгӕ хӕсджын у ӕмӕ сӕ фена. Туристтӕн та ацы ком суыдзӕн ӕцӕг дзӕнӕттон бынат. Четкъоты Регина, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ленингоры районы цалдӕр хъӕуы уӕнгтӕ ӕвӕрынц рухсытӕ. Ныридӕгӕн уал куыстытӕ фесты ӕртӕ хъӕуы. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иу талынджы тыхстысты, тарстысты, цӕмӕй хъӕуты уынгтӕм куы рбацӕуой сырдтӕ. Ныр ацы проблемӕ скъуыддзаггонд цӕуы. Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕн стыр ӕхцондзинад хӕссы, уӕнгты рухсытӕ кӕй фӕзынд, уый. Бирӕ рӕстӕджы уыдон хъаст кодтой ацы фарста скъуыддзаг кӕныны фӕдыл, ӕмӕ ныр уыдонӕн ис фадат уынгмӕ талынджы дӕр ӕдӕрсгӕйӕ рахизынӕн. Горӕты цӕрджытӕй дисӕн никӕй бафтаудзынӕ, уынгты рухсытӕ кӕй судзынц, уымӕй. Фӕлӕ Цъинагары ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕуты уый у стыр хабар. Цӕрджытӕн талынджы ӕддӕмӕ ӕдасӕй рахизӕн нӕ уыд. Тӕссаг уыд дзӕгъӕл куыйтӕ ӕмӕ хъӕддаг сырдтӕй ӕмӕ архайдтой, цӕмӕй сӕ хӕдзӕрттӕм боны рухсӕй бафтой. Ныр хъӕуынгты ссыгъдысты светодиодни кӕй хонынц, ахӕм рухсгӕнӕнтӕ. Уыдон хорз уымӕй сты ӕмӕ рухс кӕнынц хуыздӕр ӕмӕ электроэнерги та хардз кӕнынц къаддӕр. Лӕг куы кӕцӕй бацӕцӕн байда нахоны, стӕй сырдтӕ тыхсын цӕуынц. Мӕ сыхӕгты сыхӕгтӕм куы акӕсат, куыйтӕ дӕр бирӕ цуанонтӕ. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр бирӕтӕ басмынц байдауынц. Сӕ рагонд стӕм мах кӕй сарӕзта уыцы тыххӕй, стӕм бузныг сӕ стӕм. Йӕ цӕрӕт иуылдӕр, йӕ сарӕзта уыдонӕн ферох дӕр. Куыстытӕ райдыдтой ӕртӕ къуыри размӕ ӕмӕ сты фӕуӕнхъус ӕххӕсс кӕнынц Цъинагары хъӕуцӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Рухсытӕ ӕвӕрын байдыдтам октябрӕй. Мӕ сӕ мӕнӕ Цъинагары сывӕрдтам Гъдулетӕй райдаугӕ сӕ Цъинагар уже фестӕм мӕ абон ма сӕвӕрӕм Дзукъаты хъӕуы. Ӕртӕ хъӕуы мидӕг уже вӕрд ӕрцыдысты. 45 штук дзы сывӕрдтам Гъдулетӕй Цъинагармӕ ӕмӕ ма нын дополнительно ноджы рахицӕн кодтой 50 штук, ӕмӕ ма дзы дополнительно дӕр сывӕрдзыстӕм. Кӕмыты ма дзы нӕ фаг кодта, уымыты. Ӕдӕппӕт Цъинагар ӕмӕ ӕввахс хъӕуты уынгты сӕвӕрдзысты 150 рухсгӕнӕны. Ацы куыстытӕ фӕуинаг уыдысты цыбыр ӕмгъуыдмӕ, фӕлӕ ам коронавирусы низ кӕй апырх, уымӕ гӕсгӕ куыст бакъуылымпы. Гобозты Агуындӕ, Тъехты Джон, информацион рауагъд «Абон». Ӕрвылаз дӕр фӕззӕджы нӕ телеуынад бацӕттӕ кӕны бӕлӕсты сыфтӕртӕ судзын цы стыр зиан хӕссы адӕймагӕн ӕмӕ ӕрдзӕн, уый фӕдыл репортаж. Фӕлӕ та уӕддӕр разыны ахӕмтӕ, кӕцытӕ нӕ байхъусынц дохтырты фӕдзӕхстмӕ. Ныр дӕр та сидӕм цӕрджытӕм, цӕмӕй сыфтӕртӕ ма судзой ӕмӕ ма тыхсын кӕной сӕ алыварс сыхӕгтӕн. Стыр зиан хӕссы адӕймаджы организмӕн фӕззыгон сыфтӕртӕ судзыны хъуыддаг. Сыфтӕр массон ӕгъдауӕй судзыны хъуыддаг абарӕн ис атмосферӕ стыр масштабты хъӕстӕ кӕнынимӕ. Адӕймагӕн ахӕм фӕздӕг уӕлдай стырдӕр зиан хӕссы коронавирусы пандемияйы рӕстӕджы. Уӕд рӕуджытӕй тынгдӕр фӕтыхсынц ковидӕй рынчынтӕ. Хисӕрмагонд хӕдзӕртты цӕрӕг адӕмы иу хай сыфтӕртӕ куы фӕсудзынц, уӕд ын баргӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, уый цы стыр зиан хӕссы адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. При сжигании костров выделяется большое количество и углекислого газа, и угарного газа. Как известно, угарный газ очень опасен сам по себе. Попадая в организм, он блокирует доставку кислорода к тканям организма. Естественно, это очень опасно, и в больших концентрациях это даже может привести к смерти. И опасно еще тем, что, как правило, ухудшение состояния начинается из-под внезапно человек может сам не почувствовать, что ему становится плохо. Помимо них еще, конечно, для нас, как и для всего мира, сейчас очень актуальна и больная тема коронавирусной инфекции. Конечно, люди, у которых поражение легких, у которых на фоне коронавирусной инфекции, они тоже подвержены, потому что опять-таки тоже при вдыхании угарного газа идет нарушение доступа кислорода к тканям организма, а у этих людей, конечно, и так газообмен страдает. Вот выраженная дыхательная недостаточность, и это состояние может усугубиться при вдыхании вот запаха костров. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ сыгъд сыфтӕртӕ хицӕн кӕнынц зианхӕссӕг газтӕ, ӕмӕ уыдон аххосӕй арӕх фӕзынынц алыхуызон аллергияйы реакцитӕ. Фыццаджыдӕр фӕхъӕстӕ вӕййынц ацӕргӕтӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ рынчын адӕм. Иууыл тынгдӕр та фӕтыхсынц, аллерги кӕмӕн ис, уыдон. Наиболее подвержены вот этим воздействиям вот этих вредных веществ, содержащихся в дыму от костров, они существуют для аллергиков, которых у нас в Южной Осетии очень много, их количество с каждым годом растет. У этих людей опасны эпизоды обструкции, это бронхообструкция, это спазмы, это удушье. Естественно, пациенты с бронхиальной астмой, у нас таких тоже очень много, они находятся в группе риска. Уыимӕ дохтыртӕ фӕдзӕхсынц сыфтӕрты судзыны хъуыддаг зиан кӕй хӕссы нӕ алфӕмблай ӕрдзӕн, хъӕстӕ кӕны дон ӕмӕ мӕр. Уымӕй дарддӕр ма тӕссаг у зынгсивӕрзт ӕрцӕуынӕй дӕр. Четхъоты Регина, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр дӕр куыст цӕуы Дменисы хъӕуы доны резервуартӕ сӕвӕрыныл. Уыдон бӕрӕг фӕрогдӕр кӕндзысты хъӕуы иу хайы цӕрджыты нуазыны доны проблемӕ. Фидӕн аз та архайдзысты иннӕ цӕрджыты нуазыны донимӕ баст уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Ивгъуыд аз Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы ӕрывнӕлдтой доны резервуартӕ аразынмӕ. Ныр куыстытӕ кӕронмӕ фӕфӕуынц. Кӕд хъӕуы цӕрджыты къух ног доны системӕ бирӕбӕрцӕй фӕрог кӕндзӕн, уӕддӕр сӕ проблемӕ кӕронмӕ нӕ скъуыддзаг уыдзӕн. Дменисы хъӕуы доны проблемӕ скъуыддзаг нӕу. Ис дӕр ма клуб кӕм сырӕзт, клуб кӕм уыди, клубӕй куыройы сын у проблемӕ. Иу хай астӕуккаг Дменисы у проблемӕ. Ерын кӕд мӕн ерын куыд у, кӕд нын уыцы дебетыл цӕуа Уанаты донӕй. Мӕ адӕм гыццыл кӕрӕдзи бамбарой, мӕнӕ момент уӕди участковый мӕ сельсоветы ӕрвыстам. ЖКХ кусджытӕ дӕр семӕ уыдысты, мӕ хъӕуы мидӕг сӕ кълӕмттӕ сыхгӕдтой, мӕ алкӕй фылдӕр кодтой. Баззагты Мелвуды ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы донӕй ифтонг не рцӕудзӕн хъӕуы астӕуккаг хай, фӕлӕ зӕгъгӕ уыцы проблемӕ дӕр рӕхджы скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Диссоциас снӕгомӕ сарӕзтаиккой, уый цӕмӕй йӕ зоны адӕм сӕхӕдӕг дӕр уымӕ ӕмӕ сӕ хистӕр ссед кодта, загъта уымӕн. Афтӕ ӕхца сын уыди, цӕмӕй сын ӕй сарӕзтаиккой. Хъуамӕ сын рауагътаиккой хицӕн хӕтӕлӕй дон, систа третий кӕфӕны диаметр ахӕмӕй. Фӕлӕ нын уыцы фӕрӕзтӕ систы мӕ сӕвӕрийӕ мӕллахъхъӕн, уымӕн ӕмӕ дон уже цӕттӕ уыди. Иууылдӕр фарон цӕттӕ кодта, фӕлӕ сын ӕвцы 450 метрӕн хъӕуы уыдис финанстӕ, цӕмӕй йӕ сарӕзтаиккам. Науӕд сӕ уый сарӕзтам кӕронмӕ ацы аз. Мӕ фидӕнмӕ сараздзысты уже астӕуккаг Дменисӕн нӕуӕг линия сарауадздзысты 63 круга. Мӕ системӕ нӕ уым дзы иу фарсис хъӕу Аджарайы хонынц. Мӕ Аджарайы сӕ фӕндаг дӕр дзы сараздзыстӕм. Фидӕнмӕ ма дон бауадздзысты Аджарайы хъӕумӕ, уым ма Уӕллаг Дменисмӕ дӕр. Сараздзысты ма сын сӕ фӕндаг дӕр. Цхинвалы районы администраци фӕнд кӕны 2012 азы Дменисы хъӕу сӕрӕй кӕронмӕ нуазыны донӕй сифтонг кӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дон ӕнӕвгъауӕй куы хардз кӕной ӕмӕ дзы донхӕрӕн куы пайда кӕной, уӕд, хъыгагӕн, уый дӕр фаг нӕ кӕндзӕн. Уымӕ гӕсгӕ сӕм дон ӕппынӕдзух уыдзӕн ӕви нӕ, уый у сӕхицӕй кӕнгӕ. Чиркъоты Регина, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.